Nyob zoo na yom, nyob zoo rau tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na yom. Xws li hnub no kuv uas yog Suav Xeem Xyooj, kuv kuj yog ib tug uas tub ua hauj lwm nyob rau hauv xum du le xu phaj nyob rau hauv nab qhov luam Vees Cas thiab. Ces li ntawd uas hnub no kuv kuj uas npaj tau ib qho uas qhov yuav los qhia rau uas nej tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus nej sawv daws tau paub na yom. Hais txog ntawm yog vim li cas peb thiaj li mob ncauj plab los tias mob kab phob lam xaib no ne yom, pas cais ua rau peb mob kab phob lam xaib li no yog los ntawm qhov twg los mus na yom. Xws li uas kuj muaj ntau ntau pas cais thiab na yom, qhov ua rau peb mob ncauj plab li no, tab sis kuv yuav muab xab lub xab xab los tias xab lub luv luv hais tias nws muaj li uas xya no na yom, xya qhov ua rau peb mob ncauj plab no na yom. Xws li qhov thib ib ntawm no no los no ces kuj yog uas los ntawm uas kev noj zaub mov ntawm peb na yom. Xws li uas koj yog ib tug uas nyiam noj tej zaub mov fast food los yog tias cov zaub mov uas tej uas khau ci pas tej thiab cov uas tej uas hnyuv ntxwm kib los mus rau tej zaub kib tej no na yom, uas tsw tsw roj tsw hiav li no na yom, yuav ua rau koj muaj qhov xiaj mob ncauj plab kab phob lam xaib no tau yooj yim kawg nkaus thiab. Qhov thib ob no no ces kuj yog los ntawm kev uas koj uas xu khab phaj mas na mais tsis zoo na yom. Xws li kev uas koj uas nyiam noj zaub noj mov tej no koj tsis ntxuav tes los yog tias koj uas noj tej zaub mov uas tej qub zaub qub mov los yog tias koj pum koj cov zaub mov tej no koj rau ntsev rau roj rau pes nuas tej daw daw los mus rau kheej pum tej no daw daw na yom, kuj yuav ua rau koj muaj pas has mob ncauj plab kab phob lam xaib tau yooj yim kawg nkaus li thiab. Los mus rau qhov pas has thib peb no no ces kuj yog los ntawm kev uas koj haus luam yeeb na yom, thiab kev uas koj tau cov khuam phim uas nws tsis zoo na yom, xws li tej uas paj tsheb paj huab cua uas nws tsis zoo na yom, nkag mus rau hauv koj lub nrog cev ntau tuaj no ces kuj yuav ua rau koj muaj pas has mob ncauj plab kab phob lam xaib tau yooj yim kawg nkaus thiab nws yuav ua rau koj tham lais koj tej uas lab npov nyob rau koj lub nrog cev tau thiab. Los mus rau qhov uas pas has thib plaub no ces kuj yog los ntawm kev uas koj uas khaj vitamin D na yom. Xws li cov vitamin D no no ces kuj yog los ntawm kev uas koj xam phaj xeem tej no na yom. Xws li uas koj tsis tau mus tiv tshav ntuj li lawm no ces kuj yuav ua rau koj muaj qhov xiaj txog ntawm uas mob kab phob lam xaib yam nkaus thiab, vim rau qhov tias nws cov vitamin D no nws nyob rau ntawm cov tshav ntuj na yom. Yog li ntawd peb yuav tau mus tiv tshav ntuj me ntsis thiab txhawm rau kom peb tau lub nrog cev no tau cov vitamin D no pab rau peb lub nrog cev thiab no na yom, thiaj li yuav ua rau peb xuav xaim thiab laj lees tuaj na yom, thiab tsis ua rau peb mob ncauj plab tej no thiab, thiab tsis ua rau peb li xu khab phaj xiaj xum tej no thiab na yom. Los mus rau qhov pas has thib tsib no los no ces kuj yog los ntawm kev uas koj noj tej uas yam tshuaj na yom, tej uas tshuaj kev puaj uas tej tshuaj uas paracetamol tej no na yom, los mus rau uas lwm lwm yam na yom, uas koj noj tej tshuaj li no ntau mus ntau tuaj no na yom, ces cov tshuaj no nws yuav muaj cov thaj uas enzyme uas yuav mus tham lais koj ncauj plab na yom, yuav mus tua cov uas xwb bacteria, cov xwb uas cub lis xis zoo zoo nyob rau hauv koj lub ncauj plab hauv thiab nws yuav mus tham lais koj ncauj plab ua koj ncauj plab no nws khub los yog hais tias mus ua rau koj cov cell hauv nws tsis xam maj tsim tau cov kua dej ncu los mus yug rau koj ncauj plab no ces kuj yuav ua rau koj ncauj plab no mob tuaj thiab, los tias nws yuav ua rau koj ncauj plab zov zaub zov mov tsis tau zoo lawm thiab no na yom. Ces ntawd qhov ntawm no nws kuj yog ib qho pas has ua rau peb muaj mob ncauj plab thiab, li ntawd peb yuav tau uas noj kom pho dis tej no xwb na yom. Thaum uas yus muaj mob tej no los kuj noj tau thiab, yog tias yus tsis muaj mob tej no lawm no ces kuj lig liab tau no ces yuav tau lig liab thiab tsis txhob noj ntau ntau tej no yuav ua rau peb tham lais peb lub nrog cev, tham lais peb lub xu khab phaj na yom, tej tshuaj luag tshuaj uas khe mis los tias tej tshuaj kev puaj no na yom. Los mus rau qhov uas pas has thib rau no los no ces kuj yog los ntawm kev uas nws muaj kas a xej los tias nws kawj kas a xej muaj kev txhab los tias tos nyob rau hauv koj ncauj plab lawm na yom, los yog hais tias los ntawm kev uas koj muaj ntau tsav ntau yam na yom, xws li uas tej tug no ces kuj muaj cab tej no kuj yuav tham lais koj lub ncauj plab ua rau koj lub ncauj plab kawj kas a xej nyob rau hauv thiab. Los mus rau uas tej tug los no ces kuj yog los ntawm kev uas nws ua pob tawm los tias nws cia li uas xeeb txawm muaj nqaij hlav tej no nyob rau hauv koj tej lam xaib tej no, koj tej hnyuv laus tej no thiab no ces nws yuav ua rau koj los ntawm kev uas a xej li no tuaj mus na yom, ces thiaj ua rau koj mob ncauj plab, mob kab phob lam xaib, mob hnyuv laus tej no thiab no na yom. Ho qhov uas npa nham thib xya ntawm no, qhov npa nham xub thaib no los no ces kuj yog los ntawm kev uas koj muaj loj pab cas tuas los tes kam nwj na yom. Xws li uas koj yog ib tug uas nyiam muaj loj pab cas tuas los puag thaum uas koj nim qhuav yug los lawm na yom. Xws li uas ua rau koj noj tsis qab pw tsis tsaug los tias koj uas noj mov tsis tau, koj ncauj xim xim tej no na yom, kuj yuav ua rau koj muaj npa nham mob ncauj plab kab phob las xaib tau yooj yim tshaj plaws li. Yog li ntawd thiaj li uas peb thiaj li xav kev pom tau tias cov tib neeg yuag nws thiaj li muaj qhov xiaj mob ncauj plab loj tshaj li cov uas rog na yom. Ces li ntawd tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom phooj tsoom ywg leej twg uas yog tias koj ntsib qhov npa nham uas mob ncauj plab kab phob las xaib li no, uas yog los ntawm uas koj li phwb tib kas ib yam li kuv hais tas los no, cov pas cais kuv hais tas los no na yom, koj yuav tau lim liab thiab kom uas koj tsis txhob ntsib qhov teeb meem no los tias tsis txhob ua rau koj tus mob ntawm mob loj loj rau koj tus kheej los tias koj thiaj li yuav dim tau los tias saib xyuas tau koj tus kheej kom koj dim tau ntawm tus mob ncauj plab kab phob las xaib li no na yom. Ces li ntawd uas ua ntej uas kuv yuav ncaim nej sawv daws mus ntawm no no ces thov nej ho pab kos like kos share los tias kos tiv tam pub rau kuv thiab txhawm ua rau kuv ua kas las cais pub rau kuv thiab na yom. Ces li ntawd lub sij hawm no tsuas los ntsib nej sawv daws li no xwb.